3 bandara terekstrim di dunia. Nomor 3 ada Bandara Toncontín, Honduras. Bandara ini memiliki landasan pacu yang pendek dan dikelilingi gunung serta hutan, sehingga saat pendaratan sangat berisiko, friend. Nomor 2 ada Bandara Princess Juliana di San Martin. Gimana nggak bahaya nih, friend? Bandaranya aja langsung berdampingan dengan pantai yang dipenuhi oleh wisatawan. Nomor 1 ada Bandara Paro di Butan. Nah, ini yang paling ekstrim, friend. Bandara yang terletak di pegunungan Himalaya. Dan hanya 24 pilot saja yang diizinkan dan bisa mendarat ke sana, saking bahayanya. Oke, segini dulu ya, friend. Semoga bermanfaat. Dan jika kalian suka video ini, mohon like, subscribe, dan share ya.